Hesen, yew mersela vergî esta, to rê vaja. Çiman ser. Ez 8 serre bîya. Yew vergo har yeno Bîrsim. Yeno Bîrsim, dewa Bîrsimi. Ewra de anceno dew mîya. Yew mêrdim ewra û birayê Silêmanî, mêrdê Xizali. Veyneno. Veyneno, hewneno verg yeno nêterseno. Yewna gênî gila, heway gilaşî. Yewna ben yanî, ben yanî kutik mitik yenî bide şar yeno. Kutikî jê dejnenî demek mêrdekî veradano, pareno, remeno şono. Remeno şono Silêman terseno, verg delû de, verg har o, Silêman zî xwu şaş keno, heze delû, delû beno. Şar tiro sebi, sebi ma sekî yenî, vanî şîrî şêxê hara berî wa yew heway biko wa eno nêmiro. Vergî Silêmanî tewşeno? He, he, birîndar keno, nêmireno. Kutikî zî yenî bide, tiro pêşenî filan bêvano, û bine ver vejeno, pareno. Silêman nê saet tere pey hema sersem beno. Tikî birîndar zî kerdo. Ning mingî jî cayî jî tewîştê. O verg remeno şono, milet yena se bi vanê, wila verg rema şi har bi. Ma sekî la vanê şêrî şêxî dima, şêxê hara. Şonê şêxê hara dima anî, aya dew, Silêmanî, dew, heywananê jîni pêro îlaclama keno. Ay şêx mi dî xwu ra. Îlaclama keno, yew nêmerd, mêrdek zî yew serrî vêşêr qedîya hema merd. Yanî new aşmî miheqeq ez zana. Çimkî new aşmî de cenî doğum kena. Yew keyna jê bîya, vanî eyer se eno şîyo hetê cenî keyna, cenêka xwu gede derî bibo, gede delû vejêno ha. He. Îlerî gelanî ena vanî. Ew bandî beno ki sara jê qedêna mireno, new aşmî qedênî yew keynek derî bena. Namê jê Hazîn, cenîya Salahedînê Mûsa, datîzay ma wo, keyna Xizal a, bira keyna Silêmanî ya. Ey mêrdekê to delû beno, benê xeste delû beno mireno. Ey yew hefte ara de şono nêşono ver vinî beno kura şono se yeno Qasa Gêl, dewa Gêl Qasa esta. Mezra jî Rehmana ya. Yeno Rehmana yew kîye tikî dew mîya ra veto, tera vanî kê Mihemê Feqîrekî ma. Ay Mihemê Feqîrekî zî çirî vanî Feqîrekî, gedê Armenîya bi, bêwayîr xişm bîbî, tera vatî Mihemo Feqîrek. O yeno hewşê jê, cenîya jê zî dew qurey de hewş de, sey de, seya kom de nan û fetîl pewcena. Ey le yew lajê ja zî cenêk het xwu derg kerdo, sarê xwu çokê ja ser na û hewn do. Verg yeno ewnîna a kut, vano wî yeno kutik veyşan roşt yeno anzon taştê nanî ser. Ki verg yeno nizdî ja, a tikî avino qey kutik o. Yew tikî mîr gêna derî firq kena, verg tera nêewnêno, bir tera nêewnêno, ama gedîno beno yalla. Wey, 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 dim nina vêna dima yena teber kutikî yenî vila, bêvan, şû, bû. Tay vêşî vanî, vanî yew Seîd bîyo, hamo şîyo, yew çuwa daya piro, feral daw şîyo, Seîd dew di nêbîyo, carmê dew çinî bî. Kê ena ez dew ra vete bi. O tikî 50 metre şono, weyra de kutikî jê tewşenî yewna benî anî, bine vejeno pareno ku gede fatisnawo. Gede merd. Remeno şono. Ver remeno şono. Rojo bîn teştare, teştare Allah zano teştare bîyo, nizdî êrî yo. Nameyê cenek çi bî, to vîr yeno? Gul, Gul. Gul, he. Gul. Gul cenîya Mihemî. Waya Emikî yo, Memo yo, Husikî Osî. Pa rehmet ke. Ha. Ha, soyismî ja zî Tavşan o. Rehmana ra. Ew şon veno, eno vergê to, ana to cenî vinderte bî tenûr ser o, ew kê ma de tenûr bî verî. Tenûr qunax de çinî bî, ma kê ma Selma bi, Selma ra amê bî, ma mi tenûr Selma de weyre ra ardî xo rey de qunax, ma çer serrî Selma de mendo kê ma. O milet ewra çî va ha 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 ha, Mehmed Şerîf û Aşik herê xo pê ra bestînê. Vera dew, herinda kê paşayî de. Yew simzêr zî weyre ma tera vat simzêr Emo Xalitî. O va ha bonî ve ay verg, wa box fîneno hera se keno. Kutikî şî bine, şû bû, şû bû, vergî Herî nêkiştî, rema pey qelbîya şi. Eynî rojî mîya de ya rojî bînî bi? Nê, nê, ê rehmana ra rojo bîn. Ha, rojî bînî. Yo roj rehmana ra dim. E, roj tera pey. Vergi to qelbîya vinî bi, rojo bîn pî mi, nê, mexreb pî mi bizar ame. Pî mi bizar ame, pî mi bizê xwu tena çarnanî. Ame va la la la, eyro, banka eno mexrebî verg ame zewne, qe mi va qey kutik o ama ame zewne verg o. Rişt an biza mîya, mi tifing û qapsinlî pana şaşmê bî. Damane jê ro va, xwu vist qeyme û vazda acêr şi. Ey va heya fîşek nîya de gere têran darb dekî. Verg şi. Lele wexto qey veynda dew nêda, va wela verg şi. Şi rojo bîn hetê teştare bîbî nêbîbî. Ma ewnek verg vere dew vejîya hanî ku ya, yewaş yewaş yeno ewnêno. Hame, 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 100 metre mend bêro hetê camî. Ay wext camî çinî bi. Dara keje ewra di bî. Adem û rehmetî zî simzêri veta arda pey torzîn. Veta arda oyo Elîker pey koçka verezenî. Elîker qedûmî rê verezeno derî. O zî mayîna xwu zî weyra, mayîna xwu zî mayîn wena çî kerd, mayîn simzêr veta sena arda, mayîn weyra besteya. Ew milet va ha ha ha, ver, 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 ver. Ê ver, hewnîya ver hame. Ê Adem zî xwu ra yewna wa bi. Yanî metre û neway satîn bi, muheqeq bi. Yewna cis bi ha. Tikî Adem biraza jê esto, tikî namê jê Adem o, tikî jê maneno la feqet nê. Ma verî vatinî, vatê o sey jê beno, badî ay wanê Ademê şima tîpê jê bê. Verî şarî vatê eno Adem pana sey jê beno, pîto pana. Badî Adem çewt bi vindert. Kamik Adem? Ademê şima, şima. Ha, Ademê ma, ekayîn. Ha. Ha, ha. Ew endê to hema estora guro, weyş bide, way torzîn guro, ew şi bi ver. Tena şi. Tek tena. Yew çinî çin dewne. Şi bide ma zî gedê şinikî. Ma zî kê xwu ra xwu yew dê ma kîya çin o, ez û Şerîfa wa xwu û Ehmo zî destê ci giroto, ma vaza kê bawkalê xwu bilimnî. Ma amê acêra me xwu binî, ma hûnê Adem eke guro ew yanî ver rameno jê tadeno, kutikî jê tewşenê. Ver vazdeno, estor gax deno, ver şuneno, tê jê tadeno. Ha, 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 ha. Yewna be warê ed raşte. Be ay raşte, wela ez milet de yew çin o. Mihû Xal Mehmedê Hesî weyra û dapîra, ma enî çend hebî weyra estî. Ez warway be, solim çinî bî. Û ma, ez î şîya jî rey. Ma şî da sîne ma hûnê, ay va wela verg û Adem têro pêşay. Ma şî nizdî jê, eke erdo yo, qirpika vergî tewîşta, vergî zî sarê jê tewîşto. Ew şidêneno, çokê xwu sênê jê vergî sena şidênay, vergî ningê xwu jêro berdê, ningê peynînî jêro şidênay. Eke şidênaw ver fatisnaw, ma nêzanî fatisnaw. Ma vanî qay ganî yo. Helbike şidênaw fatisyaw. Eke dindanê jê zî ser bi cîneganê jê ra yew ewta, yew ewta, eke dindanê jê teber asenî binê jîna gûnî cîneganê Ademî ra dapî gûnî sîya yena. Dapîra mi tera hûnay va, wellahî eno birîndar kerdo. Vatê me dî mekî. Hecî Mihoy torzîn wêre kewte bi. Guro da qoqa jê ro va, Miho meke hêrs beno mi weno ha. Qizmîş beno mi weno, ti ay wa danê qoq ro. Ha, eke merdo fatisnawo. Ey fekê vergî ki boça çî vero kerd, fekê jê tera vejîya, wî eke merdo fatisnawo. Verg ewra kew, kew. A vazena ke ha verg fatisna, ha şima dî mi senî fatisna. Dapîra mi mundî verênî bî, mundî şalênî. Mundî xo akerd, pey a gûnîya jê estirit, ew ser û best. Ew jê warijna pey, Miho yew polo ja giro, a zî yew giro, ew ma zî ver verî şonî. Warişt pay ma ray kewtî pey xo tadîya tera hûnîya. Vano ver kêweno ha, eke tersa. Nêzano vano çi, kêweno ha. La va ver kişto to fatisnaw, hîn senî wa kêweno, va wela ê jê bow nêkeno. Wela hewa ra kêweno, ver kêweno. Ma ray kewtî amê verg wêra vist. Ma amê dew mîyan, şar top bi, çîyo se bi, va wila ha wila hewilneno. Êla verg û har û inka weyra heywan şonî bûy kenî, har benî, yew heway bikî. Çend tenî şîşê giro, era kiran be yew mixara weyra bî. Deke mixara mîya, fekê mixara dês ke, her deke se. Ma enka tera vanî mixara vergê harî. Vera kê Hecî Mihemedî ala. Arija kê Hecî Mihemedî dî ay rayîr o. E, ma zanîm, ez zana kure. Mixara tu zanî kam ka, tek ha. Ay to dî kerrê vergî esto wina zêde hetê Newsar a. Ha, rayîr ver de. Ha, ay mîya katî jê ure kam ya. Limit hamê, ey şan bi ka her kes top bi va se bîyo, se şima se kî enawa nêbeno. Saqîn Begî va, Şêxê Hara esto, Mih û Mayîn wey şo jê dima, pîra. Ay şêxo verên. Ek tu dî Bîrsin de çî kerdî. Ay yo. Nê, nê. Eno yewna yo. Nê, nê, Şêx Hara yewna. Eno pî Şêx Berzanî, mi Şêx Berzan dî. Ay namê jê mi vîrî nîno ya, ay mêrdimî. Hema pî lajê jê Şêx Berzan herinda jê do hema zî. Ha, kure kutikê vergî harî yew bigirî, jê anî darû keno jîne. Şêx Berzan. Şî pî Şêx Berzanî ard û va dew top kerdi. Ey adam zî be tabî heber day hukmatî be xeste. Be xeste nêverda yew şêro het. Vatî, vanî tene de kerdi yew ca, vat şar şêro het, qudûs beno. Û ay xeste de mend. Endê to, eno şêxê to hame, kê Hecî Seîd Begî hewşê jî zaf xişn bi û berz bi. Di cemî, hîrê cemî ne îzimî fekê hewş de rona, yew nerdiwan sere vist, şêx ser û vindert, sitlê aw giro, darû de ke mîya, gezî vist mîya. Va milet bêro hewş wa binê mi ro vîr û ez tiro weşana. Aw weşana bide. Kerdî qedîyay, nara dewar ard. Dewar qedîya, mêşnî ardî. Mêşnî qedîyay, bizî ardî. Bizî qedîyay, herî ardî. Herî qedîyay, kutikî ardî. Kutikî qedîyay, pisîngî ardî. Kergî ardî. Çîyo ganî nêmend. Pêro darû kerdî. Û çî perê day mêrdekê û mêrdekê to şi pîra. Ma bêrî nara eno mersela qedîyay. Ma nara bêrî çî se. Adem rehmetî xeste do. Xeste do ha senîn o nêverdêne yew şêro het. Eslen. Ha, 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 ta yenî vanî derzîna jarî bidanî piro, derzîna Qudus, Qudus înesî bidanî piro, belkî nêmerdî. Tay vanî daya piro, tay van nêdaya piro. Ey tede mend, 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 mend. Rehmet ke. Tayna zî va, vanî yew altun berî bide nawnî, mireno. Ke altun bide manî, bide nawnî, çî beno, tam delû beno. Altun vêno tam delû beno, ya zî weş beno. Eno xo rê extîyarê verênê naw vanî. Eno çî di çin o. Ew ha, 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 û rehmet ke. Adem yew ku senîn bi? Ehmed, Adem, heway jê yew şawlîya di bi, tera vatî Enîsê Hecî Hesenî. Ew Elî Qeya zî Şilbeyta di bi, embazê jê eskerî bi. Elî Qeya. Ademê Rox Metîna di bi, Adem, enî wirdî Ademê jê, embazê jê eskerî bî. Ena ray o yo Enîs. Yanî giştê jîne, giştê şarî 10 î, ê jîn 20 santîm bî. Berz bî yanî. Dergî bî. Polê jîne qandî bî. Sênê jê, ena bûyê jê, ena ewter vejîyaynî. Ew yalnız yew çî jî yo ku mi vîr yeno vatî jê vêşê çin o, yew mundîya jê lawer bî. Mundîya lawer. Mundî çi ya? Mundî tera vanî, enka ma vanî kefî. Ha, ha. Ay wext yew mundîya lawer bîyê jê, çinî bî yew zî, nêza kure ardî bî. Eslen a çin a. Yew, eno badî mi yew di dî, yew şinike dî. Mi va şêxo, ena kur ra şima arda? Va willa ena kerway ma Qerecdax de Şêxo Ziraf kerway ma bîyo. Ma kerwayî ronaya, ena mundî daya pî mi, û ez zî zewjaya, mi daya keyna, mi daya kewike, kewike vê xo de veyva de, vê xo de besnî kewik aşik. Ew yew eno cis bi. Ti senî vajî aya bi. Ew hîrê lajê jê çinî bî, hîrê keynê jê bî. Fatîme, Seb'et, Nez'et, hîrê keynê jê. Enka mêrî estî xo ra. Ew, evet. Qam û qilafetê jê senîn bi? Qam û qilafetê jê derg û xişn bi. Ew kî wexto kê ra bewnenî, Çimê jî enka yew keyna jî esta Sebheti. Çimê ja bide manenî. Tikî hewa çimanê ja wexto kê ra bewnîyo, çimê ja ayo jê ê ja bide manenî. Enî bîna nê. La feqet Fatma zî wexto rayîr şêro se, ena rayîr şîro ke tera bewnî, polê ja hewa jê porê xo leqnay rayîr şînî, hewayê ja. Ew yew do xişn bi, xo ra di tenî bişînî bide, niştanayî bide. Yanî di tenî bişînî bide gilaş, niştanayî bide. Aldim, en cus yew çî bi. Ew ke merdimê jê zî kura bibînî, zaf tera, zaf zaf tera hes kenî. Zaf zaf. Yewna û merdimê xo yewna wa tewiştînî. Çand serre bi wextê ke La wela ez vana qey 30, 30 bi, 30. E, van qey 30 serre bi. Texmînê mi 30 bi. Û pî mi zî vatînî, pî jê. Xal Elî. Pî jê Elî bi. Vatî ma ay wext tera vatî Elo. Vatî oy di ciwalî pêse binaynî, di ciwalî hebî 50-50 kîlo pêse binaynî, oy girotînî, yew eno polo senî, yew eno polo senî, destê xo panênaynî. Eno rayîr şînî, 100 kîlo. Handi ki şidinaye bi, yew nawa bi. Vatî, yanî gure nêbi, pî jê zaf zaf qewet bi vatî. Mi nêdî, feqet tabî ma nêdî. Ma nêdî, Xal Elî. Datê ma eme bi ha. Ez Elî ya, ez Elî Mihemed Emir ya. Ela mesela, Ademî sinwa wata. O Adem zî behs kerdo nika. Sinwa vergî kişto, sinwa gilaş ke. O sinwa wata. Oy va, wexto ke mi mayîn xar day, eşîya mi tada, tada, tesîya jê kew ke, ay ke ma nêdîyo ha. Va mi niştana, mi ver nêxelisna. Va zewnek mi ver nêxelisneno. Va mecbur bi xo vist mi ez mayîn ser wa. Xo vist mi va ke xo vist mi ser bi çoka mi ra, çokê mi ra cor tewîşt. Ke tewîşt, va mayîne tersay, dormarê xo şî amê, va ez zî peraya qirpika jê. Mi zî qirpika jê tewîşt, ew mayîn xo ena vistene, ma wirdî sere kewtî erd. Ke ma kewtî erd, oy hêtan veraday, serê mi tewîşt, mi zî qirpika jê tewîşt. Şidinay. Ew mi fatisna. Ew em çî kenî, vatî ez ena wa yew şino verg be, bo ez ena wa verg, ez ena wa verg harî xeniqnena ha. Miho to dî mi se kerd. Miho embazê jê va. Miho kam bi? Miho kam? Pî Hecî Eyb. He. Pî Hecî Eyb, pî Hecî Eyb, Miho pî Hecî Eyb. He. Ew vat Miho, mi to ra va bê, ti verî mi va ti zî mayîna xo ma wirdî şêrî. Ti nêamê. Ti biamenî, ma wirdî bînî, ma belkî jê pay estora rê jê bin pay di binderenî. Pay estora rê ma pay wina ser çî bikenî, belkî ma jê ningan estora rê bikiştînî. Ademî ena wa Miho ra vatînî ha. Wexto, feqet Ademî qalê tewşî zî kenî ha. Bewlî bi tersay bi çî bîbî, yew yew qalê tewşî kerdînî. Nufusê dew çand bi ay çax? Ay wext tay bi, tay wext yew çin, ay wext kam bi, şima yew kîye bi. Eka kê Adem û rehmetî, Hecî Hesen, Hecî Zilfî, Cemîl, 50-60 serre bi xo ra. Nêşî bi esker. A, yew kîye bi. Hecî Şikrî, Hecî Sefer, Hecî Fikrî yew kîye bi. Ê şima? Ma ez Heso 12-13 serre bi, ez 8 serre bîya. Kê ma bi, ma enî bîya. Kê Şêx Mehdînî Cabîr û Şêx Mehdîn û a Haşîm bî, enî bî. Aşikî bî? Kê Şeroy bi. Terepey Aşikî bîn, terepey amê. Ay wext kê Şeroy bi. Ew Hesen, Mehmed Topal, Mihê, Elîker. Enî bî. Ew pî Mihoy, pî Hecî Mihoy, pî Huseynî, namê jî Xal Mehmed Hec sera vatê. Qelbîn kê Şaka ra bî. Enî bî, ma enî bî.